batana sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata di kita imana tara surat di Filipi 4 ayat 8. Akup ni ali kadongan pikiri hamu ma na saparange na sitong na daulat na tigor na botor na uli na dinggan bigion ro disudih na targor haburcuon na tahu puji-pujian ima sahatna. Kita nahina holongan di bagasan Yesus Kristus pikiran ni sasahalak ido membangun karakter di tengah-tengah ningguluna. Alani molo dipikiri ibana hata ni dibata tutu makor hodoi tu pakatayonna makor hodoi tu tindakan na sendiri. Idona disuarahon ni si Paulus tu huria Filipi songon huria na hatop menjalo hata ni dibata. Asa marhite sia ni tutu ikon dipikiri na sida songo dia do ngulu ni hala Kristen, songo dia do karakter ni hala Kristen, songo dia do tutur kata ni hala Kristen sendiri. Ala memang mulut tidak diulaon apostel dung manaik Yesus Kristus tu banua gijang penyebaran Injil di patupa akasisianna gudang do nagawi hala Kristen alani di ida parangi ni hala Kristen, di ida karakter ni hala Kristen penuh kasih, saling membantu sama satu sama lain, tidak mementingkan diri sendiri. Diuji si Paulus madok pikir hamu nama aka nadinggan pikiri hamu mama akan natargoar haburjuan tutu di patorang si Paulus akan targoar haburjuan ima kaparange nasitong na daulat dota kalan na asing siani memang molo adong pikirata terlalu di masa ni pandemi kon sangat mempengaruhi daya tahan tubuh kita. Molo adong pikirata sangat mempengaruhi kesehatan kita. Alani ima diajari dotu kita na perculu sehali pikiri maahan napat si pikiranmu. Artinya pikirkan apa yang bisa, apa yang mampu kita pikirkan. Jangan kita pikirkan di luar daripada batas kemampuan kita, sehingga itu yang menjadi penyakit buat kita. Dison didok halak na daulat, halak na burcu, halak na parholong ni roha. Disido didok Jakobus halak na daulat, ima na mengunjungi anak yatim piatu, na mangurupi akaina na mabalu di hasusana. Asa disi pikiri hamuna didok si Paulus tutu naneng ajar honon na napadua hotu kita harus berani memilah mana yang pantas kita pikirkan dan mana yang tidak kita pikirkan. Ala poha ala marhite siani bolodingkan tapi kiri di sido mengarah kepada tutur kata kita yang saling membangun satu sama lain. Ketika kita mau memikirkan apa yang patut kita katakan, di situ kita mampu untuk mengontrol diri kita. Alanido tutu didok iman tanpa perbuatan adalah mati. Nama relapatan haburjuan ni hala Kristen dari damai di parangena, dari damai di pakatayonna, dari damai di parsauranna. Siani gawi hala Kristen naulu mahita marsaur dohot halak na asing mangurupi terlumu biak kadong hatta molo tabot adong isolasi mandiri dang songoni mangurupi nasa saha porsia dot tita. Amin martangi yang mahita.
Ale Tuhan ajari kami memikiri nadinggan, memikiri hamajuon ni haporsiahun nami asa lam bui kami ale Tuhan mangorom ate-ate dohot pikiran nami asa sesuai dohot hatani di batang martangi kami ale Tuhan tu negara namion Tuhan asiroham gabi halana duduk kami tu pemerintah nami marhiti-hiti aka program ni PPKM nuaing bui hatop menurun nah hona COVID jalabu ya Tuhan merdalan aktivitas songon nasomal dia ka bertiga-tiga dia ka Tuhan tukang ojek di saluhut na membuan angkot asiro hamali Tuhan dia kangulu nasida di masa ni PPKM tuktong pargugui nasida Tuhan debata nami martangia kami tu saluhut ruas ni huriam namar sahid asiroham hodo padau ni buluni lehon haihi pason tu nasida dia ka nuaing Tuhan hamagoan hina holongan ni rohana sida apuli rohania ka keluarga on matangi yang nami meriti Yesus Kristus martangi kami tuho amin asini rohani tu hata Yesus Kristus do tolong ni rohani di mata ama dohot parsauran itu di porbadia imana mandongani hamu amin.